Samachi chimikuna. Samachik shimikuna. Mañanaka perdonta mashkankapakmi. Ashtawanpish ñukanchik huchakunata willakpika Dioska pay nishkata paktachik kashkata ruraq kashkamantaka huchakunataka perdonangami. Tukuy ima millaytapish anchuchingami. 1 de Juan 1:9. Kunanka rimanata munanimi y a Diospaj perdonta mañana kashkata y a Diosta mañashkawan. Kallarishun sapiwan. Shuk Jesucristopaj yachakuq kaqpi, shuk Cristopaj katikuqka y a Diospaj shimi Bibliapika yachachinmi tukuy kanpaq huchakunaka perdonashkami kankuna. Pasaq punllapi, kay punllapi, hipa punlla rurana huchakunapish. Ishpichi Jesucristo kanpaq kawsayman yaykushpami tukuy kanpaq huchakunata paymanta chikanchikuqtaka perdonarka. Cristoka ñukanchik huchamantaka shuk kutinllami wañurka. Kashkata ruraqmari huchayuqkunapaq randi wañurka. Ñukanchikta Tayta Diospaqman pushankapaqmi paypaq aychapi wañurka. Shina kashpapish espiritumantami kawsachishka karka. 1 de Pedro 3:18. Chashna kaqpika imamanta tiqmayvalij kanqa punllanta ñukanchik huchakunata willana. Apunchik Jesucristo paypaq yachakuqkunaman Diosta mañanata yachachishpaka tukuykuna riqsishka kay Padre Nuestro pika Jesuska kaytami nirka. Ñukanchik huchakunata perdonapay. Imashinami ñukanchikta llakichikkunata ñukanchikpish perdonanchik. Kay Padre Nuestroka kutin kutin rurashkami kanakan. Kaypimi rikuchikun ñukanchik huchakunamanta perdonta mañana kashkata. Punllanta huchallishkata willanaka ayudanmi ñukanchik riqsirinkapaq y a Diospaq ñawpaqpika huchaka phiñashka kashkata. Shinallatik huchallishkata willanaka ayudanpishmi ñukanchikka huchamanta kacharinkapaq, karuyankapaq, kutin ñukanchik llakirishpa, arrepentirishpa y a Diospaqman kutirinkapaq. Katik y a Diosta mañana tiempopika asha minutuskunata chikanchinki y a Diosta mañankapaq pay ayudachun kanpaq kawsaypi allita rikuchichun ima hucha ima panda tiyaqpi chaymanta perdonta mañankapaq. Mañanami kanchik rikuchichun ñukanchik yuykunapi, rimaykunapi, ima ruraykunawan churichishka llakichishkata. Mana kashpaka paypaq ñawpaqpi mana allikuna kashkata. Kay mañashkami ukumanta kanllaman musukyachinka shuktiyachinka. Yuyari y a Dioska hatunta llakikmi kan ama imata pakanata yuyaychu achik luzman apamuy. Tukuyta payman willay. Tukuy punllakunami ñukanchik huchallishkata pandarishkataka willanakanchik, arrepentirina kanchik, kutinchinallami y a Diospaq ukllashkata chaskitukushun. Kuyashka yaya, kaypimi kani paginishpa ñukata kishpichishkamanta. Ñukaka krinimi Jesucristo ñuka huchakunamanta wañushkata. Chaymantami kanpaq perdonmanta paginini. Kunanka ñuka pandarishka huchakunata willashpami kanman huchuyapani. Hawapacha yaya, kanpaq poderwan ñuka huchamanta kishpichiway. Shinallataq kanpaqlla kawsachun ayudaway. Jesucristopaq shutipi chasnakachun. Misión Chasqui Uyachirka, Samachik Shimikuna, Ashtawan Yachankapajka, correo electrónico misionchasqui@gmail.com mankishkay, Pagillata Uyashkamanta.